Kulkas mini bar terbaru dari Gea. Kulkas ini sangat cocok buat kamu yang lagi nyari kulkas kecil untuk ditaruh di kamar, di kosan, ataupun di dapur. Ini dia Gea GMB91 dengan kapasitas 89 liter. Untuk konsumsi listriknya cuma 90 watt aja. Jadi sudah hemat listrik banget nih. Pada bagian atas terdapat freezer, terus untuk bagian bawahnya sudah dilengkapi dengan 2 buah rak yang tempered glass. Terdapat rak yang bisa kamu gunakan untuk menyimpan buah dan sayur. Di bagian pintunya juga banyak kompartemen yang bisa kamu pakai untuk menyimpan telur, minuman, ataupun obat-obatan. Untuk garansinya yaitu 5 tahun kompresor dan 1 tahun spare part. Dan harganya cuma 1,3 aja nih. Yuk buruan di check out di keranjang kuning dan ikuti live streaming kita biar dapat gratis ongkir.